Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowɛ lasu la bonu bwa wɛ́ŋgɛ̄, di mala ó langa ó kalata Oseya bepasi benɛ̌yi, miembá minɛ̌yi nátɛna mutoba. Ndéná di maláŋgá mɔ́ esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋge mwěŋgé ó kálata sú ebwéya na mwatánù na libuá a ŋgéŋgéta ídiɓa. A ŋgéŋgéta idiɓa amusúŋgeda sú. Pania nɛ ndôla lóba ó miléma másu. Pania, pania, a ŋgéŋgéta idiɓa. Pania, pania, a ŋgéŋgéta idiɓa. Na bolande wa masoma tete onyola muyáu na ndolango. Masoma má njiɓa muléma. Tata na áte, yɔ́lísɛ́ mbúáŋgɔ̄ nya muyáu mɔ́ nyású ná dí wɛlɛ sɔ́ntánɛ eyala ŋgɔ́ yéne yá bonu ɓwa wɛ́ŋgɛ̄. Ó dina lá Yésu Kristo saŋgwasû. Amen. Oseya bepasi benɛ̌yi, miembá minɛ̌yi nátɛna mutoba ótên é tilá ɓɛ́ ná ndé tɔ moto a sí ká muká tɔ bolamisan. Eɓanja túmbá lɔ́ŋgɔ̄ lá e ndé ka moto nú mākánɛɛ́ prisi muká. O mɛndɛ́ póŋga yá mwésé, moto a peda mudí pɛ́ mwembá na wá yá bulú, na mɛndɛ́ ɓwá nyɔŋgɔ́. Túmbá lâm dí manyamá ndé ónyólá pásá sɔ̂ntanɛ, kaná ó ɓáŋginɔ́ sɔ̂ntanɛ, mbá pɛ́ na maɓáŋgá wǎ, na ɓɔ́lɛ wǎ na eɓoló á ŋgɔ́ yá prisi. Kaná ó dímbédinɔ́ mbéndá lóɓá lɔ́ŋgɔ̄, mbá pɛ́ na madímbéá ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄. Amen. Bona tete na bona yeye jǐta láŋgedi ja láŋgá tɛ́ ɓén ɓeala ɓá mwembá mutoba ɓé ɓá ɓosó túmbá lâm dí manyama ndé ó nyóla pásá sɔ̂ntanɛ. Láŋgá ndé mɔ́ ka ɓetɛ́mɛdí ndé dí láŋginɔ́ e ŋgusá miembá í díŋgɛ́lɛ́ mɔ́ di sɔ́ntánɛ ná yé ndé ɓeala ɓá maliŋgá ɓá tetɛ́ ó nyóla ná ɓa bíyɛ́ kálati prisi na ɓato pedi ɓá mudí ɓá dí eyala sáŋgó ɓá ɗaŋgwá ndé ó ŋgeá ní pɛ́pɛ́ éná túmbá léná lípɔsɔ́ ɓɛ́ pɛ́ dí mápɔ́tɔ ndé na eyala. Ó dín ɓáŋga lá sɔ́ntánɛ eyala, sɔ dín ɓáŋga lá kómbɛ nɛŋgɛ na ɓolanɛ eyala. Ndé maliŋgá má tetɛ́ má timbínɔ́ ó jonya. Aɓándóló ó Kristo. Man maliŋgá má kwélí tɛ́ mbóa, túmbá tɔ mwembá mwá lóɓa ona tɛtɛ́ yé ndé dibúmbé lá mbálɛ-mbálɛ. Eɓánjá mɔ̌ tɛ́ a maɓɔ́ na eɓoló yéná é ɓolá ɓɛ́ mɔ́. Muséya mwá eyala mwáŋgá mɛ̂nsɔ́ ndé tútɛlɛ bisɔ́ ó jómbwɛ̌ ŋgɛ á ɓoɓé dí nɔŋgínɔ́ na pɔ́tisɛ lá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na eyala lóɓa. Eɓánjá di sí wɔndɔ́ ɓɛ́ lóɓa sí mayɔyɔ ɓɛ dipɔ́ti tɛ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na eyala lóɓa ja pɔ́tisɛ́ ndé bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na lóɓa. Dipɔ́tisɛ pɛ́ tɛ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na lóɓa ja sísɛ́lɛ́ ndé bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na libumbe. Kapɔ́ kanjé eyala é kwádinɔ́ na wɛ́lɛ́ ɓosó ɓwányū ndé biyɔ́pɔsɔ́ kwédí Na longɛ biɔ pɔsɔ longɛ na lobɛ longɛ. Tetɛ momɛnɛ a bole bisɔ na di bɛ́nɛ ndɔ́lá penya ó nyóla eyala áō na sɔ́ntánɛ láō ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Na mabolá ndé owá masóma Yehova alóba lá longɛ ó nyóla bón ɓá wɛ́ŋgɛ. Masóma ó nyóla njé dí mabyélabɛnɔ́ ó ɓola. Yambísɛ́ njaya asú ó nyóla eyalá ŋgɔ́ ó dina lá Yesu Kristo. Na masɔ́smɛ́ ndé wá ó nyóla mikúsa na ɓána ɓá nywé. Masɔ́smɛ́ ndé owá ó nyóla mambóa másu. Na masɔ́smɛ́ ndé owá tetɛ́ ó nyóla mundi mwásû na ekombo ásu. Na masɔ́smɛ́ owá ó nyóla ŋgusa ɓána na ó nyóla ɓesɔmbɛ́. Tetɛ́ na masɔ́smɛ́ owá ó nyóla bomi na masɔ́smɛ́ owá ó nyóla bito esɛ́lɛ́ ná ndɔ́ti ní atiŋgamɛ ó eyalá ŋgɔ́ é ɓeŋge ɓɛ́ penya se pɔ́n ó téte na mwembá mɔ́ŋgɔ ya ate wǎ nyé sáŋgó a lambo tɛ́. Nuléyɛ́ pɛ́ bisɔ́ nyai dí másɔ́ŋtanɛnɔ́ ná é si ɓɛ́ eyalá ŋgɔ́, é si ɓɛ́ dibyɛ́lɛ́ eyalá ŋgɔ́ di tití ná dí wɛlɛ́ ó toŋgwa é ɓɛ́ longɛ lásu lá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ é ɓɛ́ lá tɔ njíka nyá mlɔ́ dí másɔɓɛnɔ́ a ɓéá bisɔ́ a sáŋgó ná dí timbe ó eyala ndɔ́lá sú nya ɓosó ó dina lá tetɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Yehova alóba mɔ́mɛ́nɛ́ a táte na kómbɛ binyɔ́ ó dina lá Yesu Kristo. Amen.